Ainsi parlait Zarathustra, Friedrich Nietzsche, extrait de la nouvelle idole. Dans certains lieux du monde, il existe encore des peuples et des troupeaux, mais pas chez nous, mes frères. Chez nous, il n'y a que des États. L'État ? Qu'est-ce à dire ? Allons, ouvrez vos oreilles et je vais vous parler de la mort des peuples. L'État, c'est le plus froid des monstres froids. Il est froid même quand il ment. Et voici le mensonge qui s'échappe de sa bouche. Moi, l'État, je suis le peuple. Mensonge. C'étaient des créateurs, ceux qui ont formé les peuples et déployé au-dessus de leur tête une foi et un amour. Ils ont ainsi servi la vie. Mais des destructeurs ont tendu des pièges à la multitude. C'est ce qu'ils appellent l'État. Ils ont suspendu au-dessus de leur tête un glaive et sans appétit. Si tant est qu'il y ait encore un peuple, il ne comprend rien à l'État et le hait comme le mauvais œil, comme un péché contre la morale et le droit. Je vous donne ce signe. Tout peuple parle une langue particulière en matière de bien et de mal, et son voisin ne la comprend pas. Il invente pour soi un langage en matière de mœurs et de droit. Mais l'État sait mentir dans toutes les langues du bien et du mal. Et dans tout ce qu'il dit, il ment. Et tout ce qu'il a, il l'a volé. Tout est faux en lui. Il mord avec de fausses dents ce hargneux. Ses entrailles même sont fausses. La confusion de toutes les langues du bien et du mal, voilà le signe que je vous donne. Telle est la marque de l'État. En vérité, c'est un symptôme de la volonté de mourir. En vérité, c'est une invite au prédicateur de mort. Il naît beaucoup trop d'hommes. L'État a été inventé pour ceux qui sont superflus. Voyez-le, comme il les attire, ces superflus, comme il les avale et les mâche et les remâche. Rien n'est plus grand que moi sur la terre, je suis le doigt souverain de Dieu. Ainsi rugit le monstre. Et ceux qui s'agenouillent devant lui, ce ne sont pas seulement ceux qui ont la vue basse et les oreilles longues. Hélas, en vous aussi, grandes âmes, il chuchote ces sinistres mensonges. Hélas, il devine des cœurs riches qui aiment à se prodiguer. Et vous aussi, il vous devine, vainqueur du Dieu d'autrefois. Vous vous êtes lassé de la lutte, et à présent votre lassitude s'est mise au service de la nouvelle idole. Elle voudrait s'entourer de héros et d'hommes d'honneur, cette nouvelle idole. Il aime se chauffer au soleil des bonnes consciences, ce monstre froid. Elle vous donnera tout, à condition que vous l'adoriez, cette nouvelle idole. Elle achètera à ce prix l'éclat de votre vertu et le regard de vos yeux fiers. Elle veut se servir de vous comme d'un appât pour la multitude. Certes, c'est une machine infernale qu'elle a inventée là, un coursier de la mort tout cliquetant sous son harnachement d'honneur divin. Certes, on a inventé là, à l'usage de la multitude, une forme de mort qui se glorifie d'être vie. En vérité, c'était le meilleur service à rendre aux prédicateurs de mort. L'État, c'est le lieu où tous sont intoxiqués, bons et méchants, où tous se perdent, bons et méchants, où le lent suicide de tous s'appelle la vie. Voyez-moi ces superflus. Ils s'emparent des œuvres des inventeurs et des trésors des sages. Cette rapine, c'est ce qu'ils appellent leur culture. Et chez eux, tout se change en maladie et en revers. Voyez-moi ces superflus.
Ils sont toujours malades, ils vomissent leur bile. C'est ce qu'ils appellent des journaux. Ils s'entre-dévorent et n'arrivent point à se digérer. Voyez-moi, c'est superflu. Ils acquièrent des richesses et n'en deviennent que plus pauvres. Ils veulent le pouvoir, et d'abord le levier du pouvoir, beaucoup d'argent, ces impuissants. Voyez-les grimper, ces singes agiles. Ils grimpent les uns sur les autres et se font crouler mutuellement dans la fange et dans l'abîme. Tous veulent accéder au trône. C'est leur folie. Comme si le bonheur était sur le trône. Souvent c'est la boue qui est sur le trône, et souvent c'est le trône qui est planté dans la boue. Tous sont fous, je vous le dis, autant de singes grimpeurs et de fiévreux. Leur idole sent mauvais, ce monstre froid, eux aussi sentent mauvais, ces idolâtres. Voulez-vous étouffer dans l'exhalaison de leur gueule et de leurs appétits? Oh, mes frères, brisez les vitres plutôt et sautez dehors. Fuyez cet odieux relent. Évitez de tomber dans l'idolâtrie de ces superflus. Fuyez cet odieux relent. Éloignez-vous des fumées de ces sacrifices humains. Pour ceux qui s'exilent volontairement, seuls ou à deux, il reste encore des lieux où souffle l'haleine des mers silencieuses. Une vie libre reste possible aux grandes âmes. En vérité, quand on possède peu, on est d'autant moins possédé. Loué soit une modeste pauvreté. Où finit l'état commence l'homme qui n'est pas superflu. Où finit l'état commence le chant de la nécessité, la mélodie unique, irremplaçable. Où finit l'état, regardez là-bas mes frères, n'apercevez-vous pas l'arc-en-ciel et les ponts qui mènent au surhumain? Ainsi parlait Zarathustra.